Topa, vanpi leipi a bawl Topa min phat masa hang ei. A kawm a cia Topa in Sabbath thupha pia kim ciat ta hen. Tu-in ah hunpi sapna team song sa khawm pah hi ni. Topa a inn siangtho sungah om hi. Topa a inn siangtho sungah om hi. Dai dide in om ta un. Dai dide in om ta un a mai-ah. Dai dide om ta un a mai-ah. Amen. I din lamin Topa min phatna nei kik ni. Pa tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung ah zong, piancil lai le tuhun bangin a tawntung in hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Topa aw, tuni na Sabbath ni siangtho in ah nangmah bia dingin ah hong pai na tanote nangman na mu hi. Ka mawh ka khelhnate hong maisak in. Tuni in ah nangmah it a hong pai na tanote i kong biakpiaknate a siangtho a namtui a nong sansak nang Jesu min tawh kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Kal khat tawn. Hello, hello. Kal khat sung tawntung i biak Pasian in cidamna thupha mi kim ciat tungah Topa in thupha hong pia in, tuni ama Sabbath ni siangtho hun nuamte zang thei dingin, zang thei in cidamna thupha hong pia a masa in i biak Pasian minthanna le vangliatna tang tawntung masa hen. Tuni i Sabbath sun hunpi paidan zia ding tawmcik khat a masa in hong ngen masa ding. Hun nuk ahih leh kei hi-in, lamakai Pa Mung i taka piano tumsak dingin ah Muang Tawng hi ding a, tua khit ciangin ah kipatna la dingin ah ZBC 382 khukdin thunget hong neisak dingin ah Sia Thu Mung hi ding a, sumpi hanthotna Pa Hon Pi hi ding hi. Sumpi hong donsak dingin ah deaconte hi ding a, sumpi don sungin ah Pasian min phatna la a neih hong neihsak zo ding a om leh, sumpi don sungin ah la sakna khat mipi lam pan i cial ding a, om kei leh Pa Mung in la hong teel hen la, la hong na zonsak khol leh, tua khit tak ciangin ah sumpi don khit tak ciangin ah sumpi apna hong neihsak dingin ah Pa Hon Pi hi ding hi. Tua khit tak ciangin ah khangno la pawl hi ding a, tua ciangin ah sermon dingin ah siapa hi ding hi. Hi ta ka mangngilh khat ah, a huam thungetna hong neihsak dingin ah Sia Thu Mung hi ding hi. Tu-in ah hih Seventh Day Zomi Adventist Seventh Day biakinn ah ka hong khatvei kikhopna hi a ci om kha leh, ei le ei maitang kimuakna, maizum het lo-in ah nong din nading un ah zahtak lianpi tawh hong sam hi. Om kei leh i hunte banin zom to ding hang a, Pa Mung in la hong zonsak hen la, kipatna la sa in kipatna la i sak khit tak ciangin ah Sia Thu Mung a huam thungetna mah sam hi pah ni. din lamin Topa min phatna nei khawm ni. Naupang hong pai ciangin, hong pai ciangin, suang manpha khawm dingin, amah itte, amah ate, a suang manphate. Zingsang angsi sawl bangin a tak ciat ding uh hi. A kumpi lukhu tungah te diamdiam ding hi. Hong khawm ding hi, hong khawm ding hi, a gam sung hong ding hi. A siangthote, a tangphate, a suang manphate. Zingsang angsi sawl bangin a tak ciat ding uh hi. A kumpi lukhu tungah te diamdiam ding hi. Naupang note, naupang note, hong tanpa a itte, amah ahi, amah it hi, a suang manpha hi. Zingsang angsi sawl bangin a tak ciat ding uh hi. A kumpi lukhu tungah te diamdiam ding hi. Kong din thuanna nei khawm ni. Vekpi lungsim kituakin ah i Topa kiangah thungetna nei khawm ni. Mong nei lo itna tawh hong kem kong biak uh Pa Pasian, ithuai lopipi, ittak lopipi nong it a, ka ngah ding ka san ding ka lawm lo thupha tampite nong pia a, tuni-in ah na biakbuk ah na tano ahi thei sun teng nangma min phat ding, na maipha zong ding, nangma hoihnate kikumkhawm ding nong kaihtuah man ka lung a dam hi. Na minthanna hong kiphat tawntung henla, vantung a na deihna kicin mah bang tuni-in ko mawh ni na tate tung nangma deihna hong kicingsak ta in. Pa aw, kong paipih mawhna khialhnate a neu a lian ka vekpi in mawhmaina hong pia in. Ka lungsim van gik, ka pumpi van gik khempeuh hong dawnzang ta in. Kal khat sung ka gim ka tawlna khempeuh panin taksa tawldamna, kha tawldamna, mawhmaina, lungnopna, suahtaknate ngahsak inla, na Sabbath thupha mimal kim tuangtungsak ta in. Pa Pasian, damlohna, ngaplohna, haksatna vai tuamtuam tawh biakinn tung zo lo pawlpi mite tampi tak om hi. Tuate a om omna mun ah hong kepsak in a thupha hong piaksak ta in. A diakdiakin damlohna, ngaplohna tawh hong kihel thei lote dingin thu kong ngetsak uh hi. Pa Pasian, Nu Cing Khan Lun, Nu Dim Za Niang, Sia Kam Tawng, Pa Sa Thlenga, Pi Mang Nian Cing, Pa Mung No, Pa Si Al Tuang, Nu Cing Man, Nu Huai Cing, Siamah Cing Note a kipan, hih lai munah biakinn sungah omte zong biakinn hong tung zo lo, bek thauna in ah Malaysia gam le leitung mun tuamtuam ah dam lo ngap lo pawlpi mi u le nau sanggamte thu kong ngetsak uh hi. Tu mahmah na vanglian khut tawh hong lawnsak in, hong vehsak inla, amau natna ciatciat pan noptuamna dam siangthona teng piaksak in. Zatui zaha tawh siavuan siamahte tawh kibawl dingte zong a kisam sum le pai teng siksak inla, siavuan siamahte tungtawnin a damna thupha hong piaksak ngiat ta in. Pa Pasian, bek thauna in ah Malhen, ka sanggamte uh tampi tak zong suahtaknate nong piaksak man ka lung a dam hi. Tulaitak suakta nai lote sungah min kong lawh thei uh Lucas nu le pate ahi zongin, ka sanggam Nu Phiu Phiu le Ka sanggampa uh tang thangthang a kipan mina kong lawh khak loh, kong lawh theih loh, pawlpi mite bek hi lo-in ah Zomipi unau sanggamte, thonginn mia sungah lungkham sinkham a malen thuakte tu mah bang na Kha Siangtho in na hopih na hehmepsak in, na khamuansak in, lametna thang piaksak in, simmawh bawlsiatnate tawh kipelh in a manlang cidam takin suakta in ah, innkuanpih u le nau sanggamte tawh na min phat thei dingin ah suahtak mengmeng nang lampi hongsak ta in. Pa Pasian, naupai nupi tampi zong Topa, nu le naute nong kikhensak sate hang lungdam ung. Tulaitak naupai laite zong thu kong ngetsak uh hi. Nu Mamang, Nu Niang Neu, Nu Nuam Boih, Nu Huai No, Nu Kim Boih, Nu Kim Nu a kipan mina kong lawh khak lo uh naupai nupite thupha hong piaksak in. Cidam thahatna teng piaksak in, MC painate, siavuan siamate maipha ngahsak inla, kikemkhial, kidonkhial, kikhuai het lo in ah, suah ni suah hun a tun dong cidam tak hong pai thei in, suah hun a tun ciang zong amau suam naunote in ah ki-at kikheihte kul het lo in, olno takin ah pumcing melcing khutkim khekim melhoih takin suak ngiat dingin a thupha hong piaksak inla, a nute hong cidampih ngiat in ah, nangmah thupha lianpi a kibehlapna naunote dingin ah naupai nupite khempeuh tua Topa, nangmah hoihna tawh tuamsak in thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, bek tham lo in ah ka pianna ka gam uh Kawlgam a ding zong hih lai mun pan thu kong ngetsak uh hi. Ka Kawlgam uh hong ensuk inla, Kawlgam zingvai hong hawmsak mengmeng inla, kumpi hoih, makai hoih le mipite, gamsung mite a it a khual a hehpih makaite kumpi thak teng pia ta in. Aw, bek tham lo ka gam uh Zogam zong hong cidamsak kik in. Kawlpi tungsiah Zomite tenna omna khempeuh daihna hong pia in. Aw, gal kidonate, kikapna teng dai mengmeng in. Suakta takin ah ken ka lo uah tengin giakin, suakta takin khualzin gam vakin, sang kikah thei in, lokuan singpuan nangmah hong bian ka om theih nading uh ka Zogam uh daihna hong pia inla, ka Zogam cidamsak kik in. Aw, thunei makai tuamtuamte na Kha Siangtho in na hopihsak inla, na thuhilhsak inla, inn kisia lo kisiate om lo in ah, Topa, ka gam ka lei uh ah tawldam tak ka om theih nadingun ka Zogam uh zong cidamsak inla, daihna teng pia ta in. Pa Pasian, hih lai munah kote dingin ah ka gam uh haksa lai hangin ah galtai in ka om tak ciangin zong ka belh ding uh gam hoih gam nuam Malaysia gam nong piak man zong lungdam ung. Hih Malaysia gam thupha ngah gam hisak in. A uk kumpi thunei ulian makai khempeuh a vekpi in thupha pia in. Aw, a innkuan bup in thupha pia in. Amaute in ah ko gamdang mite le a diakdiak gambel mite hong it hong khual hong hehpih in ah, suakta takin a gam sung hong belsak in, nang semsak in, nangmah hong biasak in, mah min phatsak ka om tawntung theih nadingin na hehpihna lainatna thukhualna teng piaksak ta in. Pa Pasian, kote belh le muan le suan zuan zum a nasem officer-te, kamphente, security-te dong thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kithutuahna teng piaksak, thukhualna teng piaksak in. A diakdiak amaute in ah ka pawlpi mite uh, Zomipite, ka Zomipihte uh hong angvan ngiat in, hong hehpih ngiat in, ka file-te hong lemsak in, appointment teng piaksak in, Pa Pasian. Aw, amaute in ah ka minte uh hong phawk ngiat in ah, a lungsim ah om ngiat in. Aw, zuan ngah nai lote a sawl in appointment hong piaksak in. Appointment pan zuan hong piaksak in. Zuan ngah khin a maban kikhakte mang honsak in, nangmah thupha lianpi ka muh semsem nading zong amaute thupha hong piaksak, na hopihsak ta in. Bek tham lo in kipawlna zum tuamtuam a nasem palaite zong thupha hong piaksak in. ZM palaite, ZRC palaite, MIO palaite a kipat, aw, minam ading nasemna tanote sathau nisak thupha hong piaksak in. Ki-itna, kilemna, kithutuahnate, ngimna hoih, gelna hoih teng piaksak in. Amaute in ah kote thuneihna tawh makaih het lo in ah, nu bang, pa bang, u bang, nau bang, sanggam bang makaih in. Amaute hangin ah dam lote in damna ngah in, malen thuakte suahtakna ngah in. Nasep nei lote in nasep hoih nasep phate mu in. Zuan ngah nai lote in zuan ngah in ah, Pa Pasian, nangmah hoihnate ka muh semsem nading uh makaite hong hisak inla, mipite a huh a panpih a thukhual makaite ding sathau nisak thupha hong piaksak ta in. Pa Pasian, Malaysia gam sungah om pawlpi mi khempeuh cidamna, ludamna, khansauna thupha hong pia kim ciat in. Ka nasepna mun uah, ka innphual uah na vantung mi teng kemsak in. Migilo damiate tawh hong kipelhsak in, operasi-te tawh hong kipelhsak in, nasia sihsia accident-te hong kipelhsak inla, a cidam a ludam khansau ngiat ding zong, pumpi kikep siamnate, nuntak siangthote, na vakna pilna cimnate hong pia ngiat inla, aw, a cidam nangmah thupha ngah pawlpi mimal kim hong hisak ta in. Pawlpi mite sung nasep nei lo tampi tak om ung. Tuate nasep hoih nasep pha, khasum hoih khasum phate hong piaksak ta in. Aw, Sabbath off ngah zo nai lo tampi om ung, tuate ngah mengmeng thei nangmah maipha, tungsiah nuaisiah maipha ngahsak inla, off day ngahsate hong tatsa lo ngah suak thei nangmah maipha na ngahsak semsem ta in. Pa Pasian, nangman pawlpi mi a neu a lian hong kepsak in, na Kha Siangtho in hopihsak in, hong thuhilhsak in, ka lungsim vangik, ka pumpi vangik khempeuh hong dawnzang in. Tuni-in ah a ngeina bang na biakbuk hong pai hi het lo-in ah, hih biakbuk ah nangmah bia ding kong paina tungtawnin taksa damna, kha damna, taksa thupha, kha thupha tawh i lam a zuan ngiat dingin Topa na Kha Siangtho in kote laizang hong om inla, hong hopih inla, nangmah in na tanote kha a hong vak ngiat ta in, ka zak ding thute late sathau hong nilhsak ta inla, aw, hih biakinn sungah hong pai khempeuh in ah nangmah hoihna mu ngiat in, tawldam ngiat in Topa, aw, nangmah sungah nosuak ngiat in ah, thathak ka ngahna mun, nangmah thupha ka sanna phualpi hong hisak ta in. Aw, ka neih lai hun khempeuh nangman nong makaih a thupha nong piak nang leh kong et kong thumnate uh ko deihna bang hi zaw lo, nangmah deih bang piang zaw hen ci-in ah, muan dang suan dang nei lo ka Topa Jesu min bek suangin lungdamna lianpi ko-in ah, na khut siangtho sung ki-apin thungen ung, hehpih in vanglian Pa Pasian. Amen. Kote hong thumna hong ngai in Topa, ko lam hong ngai inla, hong pian lungnopna. Amen. La hong makaihsak ahi Pa Mung ahi zongin ah, ei teng tang dinga a huam thungetna hong neisak i siapa tungah nakpi takin lungdam hi. Tu-in ah i hunte zomto zel ding a, sumpi lamah, neihsa lamah hanthotna hong neihsak dingin ah Pa Honpi i cial ding a, tua khit tak ciangin deacon ten thu ngetsak ding a, la a nei zo i om leh phatna la tua sungah i hong dia om kei leh Pa Mung amah a cial hi ni. Tu-in ah Pa Honpi sumpi hanthawn dingin ah a cial hi ni. Happy Sabbath. Topa na kal khat sung tawntung i sep i bawlna i hawh ciah i nai masuan tek ciat panin ah hong cing kem in ah, tuni ama Sabbath ni in ah amah bia thei ding hun pha khat hong pia kik zel ahih manin, a masa in Topa min phat masa hang, Topa in minthanna vangliatna pahtawinate nei tawntung ta hen. Leitung nuntaknate maw taw, ni khat khit ni khat i geelna ahi zong, i ngaihsutna ahi zong khat veivei hong kilamdang vat thei. In, i nuntaknate a lamdang ahi zong a kikhelna khat tuamtuam hong tuak kha thei mate. Tuni a biakinn i paina hang zong tuma bangzah hun lai-a i geel ahi zong mate, ei geel mana zong a tangtung zong hi tuan lo maw. In tuni a dena siapa in ah, thuzaksakna ah surprise pawlkhat hong gen mate. I dat lika surprise tawh a tuamtuam kei zong tuni surprise khat ngah. In ah, hih teng pana sumpi dong dinga ka pai pen a sung pana surprise ngah in ah a tungtung to. In i nuntakna Pasian in tua ka ngaihsut vat leh bang ci a, mai-ah bang thu piang ding mate. Tu zawh minute 2, minute 3 ciang i nuntakna bang thu piang ding cih pen ei khut sung a om loh zia maw taw. In a nung pan pai in a sumpi donga pai ding pai in a, hih sung pana a hang tuamtuam hanga a tung a tung to vat ci ni maw. In tua dan khoi ciang i i pai laitakin ah Pasian in hong gelsakna bang hiam cih pen khat vei kithei i khial hi ci ni maw. In tua a masa hong gen nuam pak ing ei. In sumpian thona tawh kikaih kei phial zongin ah, in tuni in ah i zak sasa i nek tung pan a i lot ngah ci mai ni mate. In a thakin a kiphawksak kik nopna khat, Lai Siangtho mun khat hong sim ning, Malakhi lian 3 a neu 10. In tua sungah ka biakinn ah an om theih nadingin sawmah khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un, vantung kongkhakte hongin note a dingin na hoih tampi kong piakna na mu ding uh hi. Tangthu khat hong gen ning. Tangthu, gentehna khat ci ni maw. In nidang lai-in ah khatvei, nidang lai ci teutau kei ne. In khatvei, ni khat in ah ci. Hih pasal tathi khat, mihau khat maw, hong vak in ah, hong vak le mun khat ah khutdawh ngen a om pasal khat hong mu hi. Tua pan a amah ngaihsun in, hih pan bang hang a khutdawh ngen ai tam maw ci-in ah, tua pa kiangah, khutdawh ngen pa kiangah pai in ah, bang na ci le nang khutdawh ngen a hih dan a om thei na hiam ci. Tua tak ciangah tua pa in ah, oh, sir, kei pen nasep tuamtuam zong maw, in a lo, interview khawng a pai in ah, a hang kuaman nasem ding a hong deih nai, hong deih lo, interview hong thei mahmah lo. In a tawpnate ka nek ding, ka sep ding bangmah om lo ahih ciang a, a tawpna ciang hih dinmun, khutdawh ngen dinmun a tung hi ing ci. Tua ciang a tua mihau pa in ah, tua ahih leh ken nang nasem ding hong la ning in ah, nang kia ding na hong sepsak in. In a nasem, ama nasem ding lo ka, a nasem business partner a mate, a naseppih ding a ken nang la ning ci. Tua ciang a tua pa in nuam lua, oh, Pasian ka thungetna nang tungtawn hong za hi maw ci-in ah, bang hih ding ka hiam, kei sep ding bang hiam a cih tak ciang a tua pa in ah, ka hih ka antangte maw, amah ei lamdan hi leh antang san puaisa, hih antangte pen nang na zuaksak in, in na metna tung, na metna i, tua na mut na khot zawh zahzah i met sung pan maw, en na sem khawm ih ciangin ah, tua tungtawn in ah a met hawm ding hi hang, nang na khot zawh zahzah, nang na tam khot leh e tam met ding a cih tak ciangin ah tua pan zong nuam lua, tua leh za ah 10 kua nang pia ding, za 10 hi leh zong kia phamawh lo lel hi, kia zin om lo hi teh maw. In tua ciang ahih kei leh zong za 95 nang, ken 5% bek hong la ning ahi zong. In tua bang a amah nuam lua in ah tua bang a ci, tua pan a tua mihau pa in ah hong gen in ah, kei a sum a deih hi keng. In nang i kivak nading maw, nang i kivak nading, nang le nang i na yatti theih nadingin ah, tua a deih hi zaw ing. In ah na met bang zahzah na ngah zongin ah, tua na metna sung panin ah 10 percent 10 bek hong pia ziau o. In tua pen na metna zah i theih nadingin ah cih teng tawh amau kiho. In ah tua teng tawh tua pan zong na sep hanciam, antang teng zuak kei. In khua khat khit khua khat hong pai kawikawi. In hong khawng mahmah ci ni maw. In ah tampi tak hong khawng in ah tampi tak hong met. Tua ciang a, a met sung pan a 10% pen a puapiak kik ding. A ngaihsut ciang a, hih zenzen lai zang o. A nasem kei hi ing a, a sum thalawh kei hi ing a, zingsang khuavak nai lo a, antang zuak ding ahi zong a pai kei hi ing a, sun thapai an ne man lo liang a, an nek ciang zong an nek hun ding zong ngah lo liang a, a nasem kei maw, ko lo kai maw, tua 10 percent 10 piak kik ding a man bang sem zenzen ahi a, hong ngaihsun ta mete. In ah i sang thu tuate a khawl le hang. Khat veivei nuntakna ah Pasian i hong piak thupha pen, bangmah lo pan a hong piak thupha pen, en ei a i sak khak hun khawng om kha hiam mete. In tuni in ah hih biakinn i paina, Pasian i biakna ah ama tungah a lungdam thei ding, den a khutdawh ngen pa bangmah lo pan a nasem hoih khat a ngah theih nading a, a pan ta mete, tua mihau pa dan in ah, ei zong bangmah lo pan a hih ciang tunpih Topa tungah lungdam ko in ah mete, ama hong thupha piaksa a vek a hi lo, in tua sung pan a i phel zah ciat pen lungdam tak a pia khim thei ciat ding a Topa in ah a thakin mimal kam khat ciat thupha hong pia ta hen. Ka ni lo vem ni. Ngaw tung e phul ang le, zantin ka bul a zal. Cawlui ka kilpui thinte, ka chun le zuang ei an niang. Ka nu, ka nu, min hrilh rawh. Kong dik Krista chanchin hi. Nitin min hrilh la, ka bo ka pen thin lo nan. Ka tel lovin, hlimin i kal ang aw. Hremun a changa au se in, ka nu min chan thei ang em le? Ka nu, ka nu, min hrilh rawh. Kong dik Krista chanchin hi. Nitin min hrilh a, ka bo ka pen thin lo nan. Lungdam hi. I din lamin Topa min phatna nei ni. Thupha khempeuh hong pia pa. Sumpite ap ni. Vansang pen a muna om kote hong biak a nungta tawntung Topa Pasian. Topa nangman nong it nong hehpihnate hangin kal khat sung tawntung ka sep ka bawlna hawhna ciatna ka masuan tuamtuam tek panun nong cing nong kem a, tuni-in Sabbath ni siangtho ni-in ka hoih thei teng nangmah bia thei dingin hun pha khat hong pia kik na hih manin na tung nuamna hong ko masa ung. Topa nangmah bia dingin kong pai uh ciangin ka hoih pumpi kia bek hi loin Topa nangmah nong piaksa thupha sung panin kote i phalzah ciat hih tengah kaikhawm in kong lui uh hi. Topa hihte sungah sawmah khat, sawmah nih a kipan lungdam sum citpiak cihte a kipan tuamtuam om ding hi. Nong hehpihna in Topa hihte a siangtho nong sansak ta in. Topa hong pia mimal khamkim khat ciat tungah thupha hong piaksak inla lungnopnate hong piaksak lai ta in. A kizatna a kizeknate ah muibunin na gam a tangzaisak sumpite hong suaksak ngiat ta inla. Tua bek tham loin Topa a ciangah kemte a dingin zong lungmuan khamuannate hong hisak ngiat ta in. Ka Topa Jesu min suan ka nuntaknate uh le ka sumpite uh ngap hong san kong biak Topa Pasian aw. Amen. Sumpi hanthotna hong neisak ahi honpi ahi zongin ah sumpi hong donsak, deaconte ahi zong sumpi don sungah la hong saksak ahi pawlpi tungah nakpi takin lungdam hi cih lungdam kong ko phapha uh hi. Tu-in ah i hunte zomto zel ding a, sermon lam i pai siapa sermon lamah i sam nuam ta. Tua mah in ah, siapa i thubulphuh ahih leh pawlpi le mission nasepna hi a, Lai Siangtho teelna ahih leh Mangmuhna a lian 12 a neu 17. Mangmuhna a lian 12 a neu 17. Tua ciangin tua numei tungah gulpi heh mahmah a, tua numei suan le khak dangte ahi Pasian thu, Pasian thupiakna zui-in Jesu thu ah kiptakin a om mite a sim dingin kuankhia a. Hih Lai Siangtho simna tungtawnin i biak Pasian in ei ke kan ciat in Topan thupha hong pia ta in. Tu-in ah siapa sermon i sam man deuh in ah khangno khuai-a i sam ding a, khangnote tung panin ah khuai-a sapna ngai ni. Hai guai. Khangno pawlpi khuai-a ci ni maw hiah. Khamgam nuamah ka teng hi ci khat vei tua tawh phatkhawm ngeingai dih nei. Pai dingkhawm ngeingai vua aw. La siam vive i ciang lep kul lo hi. Media ten sound track i nei lai tam maw? I neih kei le la media, music pa lo sa ding. Sound track om maw le? ZAC pawlpi mi hih pen nuamsa mawk i ngei, halleluiah. I kikhopkhop ciang zong maw, ZAC choir a cih teh mipi pen excite kei a maw, ngaihnop ding hi cih pen a lam et uh ahi ve. Tua mah bangin ah i kikhoppih ciang zong pen kitam pen in ah mate, pawlpi mah vang kipia, siate zong vang hong pia uh cin ah maw. Tuni-in ah upate, makaite zong vang hong pia, pawlpi memberte tungah zong a thakin ah lungdam thu hong ko ing. In nunga mi 10 mate, pawlpi panin ah zong mi 10 kituiphum thei in ah, tua zong a lungdam huai mahmah. Tuiphum letmatte a kingah khit ciangin ah, church birthday ni ah mate, letsong pahtawina zong pia ding hang a, hun nuamtak tua bangin ah zangto ding hi hang. Bek tham lo in ah, hih takah i khawmpi ciang zong kahlei sia lailai mate, ahi hang kimtakin ah kikhawm in ah, hua takah zong Wisma MC ah zong tua bangmah in ah hun nuamtak zang in ah, Topa hoihna muto zel i hih manin ah lungdam hang. Tuni-in ah a vekin ah a kigen mah bangin ah surprise, a vekin surprise hi mang mai ve aw. Maw, kei zong tuni a kong dinna pen a ngeina bang hileh i elder pi pa ding ahi ve maw, Kimkim pa ding hi in ah, Kimkim pa in ah hong nek ngaih in ah, hunpi na hong zang mai ve a cih ciangin ah ken zang e maw. Tua khit ciangin ah, hiah Pa Honpi zong mate, ki-surprise. Pa CK ding hi in ah, surprise ta leuleu hiah. Surprise toto maw. In ah, bangbang ahi zongin ah i kideihsakna le tuni-in ah Topa deihna hi toto mai dingin ah lamen hang maw. Lungdam mahmah hi. Tuni-in ah nong siate mahmah zong nong pahtawi uh a, mi mai-ah zong maipha hong ngahsak in ah, nung khawmpi in ah zong church board teng in ah survey mate, survey ci-in ah tua ordination vai ding a, tua nong support na teng uh zong lungdam ing ci maw, tua hong gen nuam ing. Topa hoihna mu toto ni in ah, tua khit ciangin ah ei pawlpi Malaysia a Zomi bek tham lo in ah mate, SDA Kawlgam mi pawlpite pen Topa thupha tawh bullamte tawh zong kizom semsem ding maw. Bang hang hiam cih leh Seventh Day Adventist pen eite in ah centralization i hih mah bangin ah tua kizopna khat pen nei to semsem ding ci-in ah Topa hoihna maw, nung deuh mah in ah mail, email ngah in ah, tua pen bang hiam cih leh MAUM, Malaysia Adventist Union maw, Adventist Union Malaysia hi, Malaysia Union Bup Constituency Meeting ci-in ah December ni 1 panin ah ni 3 tua nei ding ci-in ah mi 70 hi. Union Bup, i Union Bup pen bang hiam cih leh hih KL kual pen West Malaysian maw, tua khit teh Sabah, Sarawak, tua khit teh Brunei a cih, tua teng pen union khat hi in ah, tua takah mi 70 lakah hong sam bilbel e maw, hong sam in ah, munpi ah mai Monday ni panin ah Wednesday ni dong tua makai kiteelna le maw, kikupna tuamtuam ah tua takah zong pai thei ding i hih manin ah lungdam hang, Topa hoihna hi cih tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing in ah. Tuni lungdamna tam mahmah a, ka nuntakna ahi zongin ah lungdamna lianpi om hi. Thei nuam tek ni in ah, Lucas i nu le pate i update mate tomno khat hong gen ning in ah, Lucas nu le pate pen ei teng innkuan khat i hih manin ah maw, nung 28 kha 10 ni, 2029 in ah tua a zum ah degree chiahna nei in ah kum 4 le kha 6 degree chiah hi. Tua ciang dong pen, tuni ciang dong a om uh pen kum 2 le kha 9, kha 10 dektak ahih manin ah tua pen kum 4 bang ci mai ni maw, thong le thong a ni sim dan pen sun le zan a kisim ci viang maw. Tua pen kum 4 bang pha ta ahih manin ah kha 6 bang ding pen tua a kituat toh ciangin ah, February ahih kei leh March kha kim in ah maw, suakta thei ding hi ci maw, tua thuthak ci mai ni, hong zasak ing. Lucas ahi zongin ah, Suisuite unau ahi zongin ah, maw, tua thute i gen ciangin ah Pasian hong puak hi, ka innkuan vuah Pasian hong puak hi cih pen a thakin ah phawk phapha e maw. Bang hang hiam cih leh ei sap hi lo, ei inn a hong tung, mate, Topa na kem un ci-in ah tua tavuan hong piak hi a. Tuni-in ah ka nasepna pawlpi u le naute in ah hih ka tanote, mate, kepnate ah zong pen note mahmah in ah zong mitnauta bangin ah hong itsak in ah, hong deihsak in ah, hong lainatpih a, ei pawlpi naupang mah hong suak e maw. Ei pawlpi naupang mah hong suak in ah, a thuman lohte zong kitaibawl ahi zongin ah maw, a it siam a tate i hih manin ah lungdam hang. In ah Lucas bang pen i pawlpi a la nuamsa lua, mun dang a kikhawm ding bang hi leh, Subang khawng mun dang, KLAC lam khawng kikhawm ding hi leh, kei ZAC ah ci. Ut lo pipi a na kai kai ve uh maw. Aman hih teng nuamsa ngiat e maw. I pawlpi pen nuamsa ngiat in ah. Bek tham lo amah Seven Day sit mahmah ta e. Bang hang hiam cih leh, ka nu ka pate hong suak ta leh zong kei hi takah a om ding ci. Bang hang ka ci vua leh, ka nu ka pate in voksa hong nesak ding hi ven ci mawk e maw. Voksa neksak ding pen amah ut vet lo e maw. In ah pawlpi mahmah hong ngai maw, innkuan bangin ah hong nei hi ci maw, tuni-in ah a thakin ah hong gen nuam ing. Kei leh nungin ah ordination interview ci-in ah Union Zoom ah ka nei uh a, tua takah Pasian tawh na kituahna ahi zongin ah Pasian lam hong lahna, na tuahkhak thute hong gen in a cih ciangin ah tampi gen in ah nai khat le a lang sung bang maw, Pasian sapnate ahi zongin ah tua bangin ah genkhopna nei in ah amau zong tha ngah thei mahmah. Tua takah ka genna pen bang hiam cih leh, kumpi sangsia kum 10 sem in ah, a kum 10na ciangin ah sangsia la sem, sai la hong, vok khawi in ah, mate, a tomin ah ci mai ni, zong sim ngei in cin ka tuahkhak thu pen. Tua teng tawh kipan in ah ka om laitaka typhoid in ah tua si ding zah dong a, sisan bekbek tawh dai leng in ah ni thum bang ka om in ah, tua khit ciangin ah kam thei mahmah lo ahih manin ah ci-in ah, zatui pen chloramphenicol pen kat bangzah hiam khat lei in ah tua ban nek, ka sih le sih, ka dam le dam ci-in ah, a tua teng tawh ka nek a leh dam bilbel e. A hiang a ka cisa pen dang mang in ah, tua bangin ah sang zong kha khat bang kah zo lo ci mai ni. Tua bangin ah om in ah, tua laitaka pen bang hiam cih leh, ka sungte in ah tu laitaka Tahan a, mate, Tahan a U Puia a cih, amah tua laitaka tangval ahi ve, tangval upa lam khin hi in ah, amah bek pen hong paito tautau in ah, ka sungte in ah crusade hong bawl e maw, effort meeting hong bawl in ah, tua taka sungte in ah hawh kawm ci-in ah pai in ah maw, ko pen Tuiphum, Tuiphum ah zong khangno makai, zi ka neih khitte upa lam ah, tua bang a kilut toto, khawk a zong makai bang a kihi hi in ah, tua taka Pasian thu pen nitak sim a va ngai e. Amah tawh zong kisel zel, kikum zel, kisel zel. Tua khitte, kal nih bang ahih khit ciangin ah amah hong ciahsan ahi ve. Hong ciahsan in ah, a hiang a ka sungte in ah ko mi group khat pen thu ngen khawm in ah, tua ka thusinsa uh a manzia pen gengen kai ve vua. Tua laitaka Topa i hong sawlna pen bang hiam cih leh, ka sungpa Pastor Thlenga pen amah Mizo gama pastor sem in ah hong ciah e. Hong ciah in ah, a taktaka ka sungte pen EFC ahi ve. Amah pen Seven Day a tangsuah ci mah ni maw. In ah ko tua banga thu, bang ci a, ka lunglutnate uh, ka gennate uh theihte aman zong tha ngah lua. Bang ci hiam cih leh, sangsia pana Pasian nasep, nasem dinga a sap tam mahmah hi, gentehna in ah, tun zong ka khawm nung phawk teh maw, James White te pawl zong sangsia pana Topa i sap ahi ve. Tua bang hi in ah, Lai Siangtho sang kong na kah nop vua leh, Topan le masak a le thu na na ngen ngen ve vua ci. Tua teng pana i lungsim ah zong om in ah, Lai Siangtho sang kah ding, Pasian nasem ding cih khawng lungsim ah om e maw. Topan lampi damdam a hong honsak. Tua ka nat laitaka maw, hong gen leng, ka nat laitaka pen bang ci hiam cih leh, vokno a hoih mahmah, vokno suak e maw. Vokno suak in ah tua ka vokno 12 pha in ah a pi zong hoih, vok zang khawng nei lai kai ve, vok a bah dan maw. Tuate pen bang hiam cih leh, Mizo gama vokno khat, tua laitaka zuak leng pen, Kawlgam a sangsia ka sep lai-a ka khasum i zah 7 bang hi mawk ahi ve. Tua zah a sipuai a kaih ding pen. A hiang ka cinat teh tua teng pen khat khit khat a si si si. Vokpi lasi, vokno lasi, vokzang lasi. Tua bangin a si inah a tawpnate vokno khat bel maw, cian lai inah a sih ma a ci inah gawng giuhgeuh khat 400 a zuak, tua teng lian e, beimang. Tua khit ciang inah Pasian thu Seven Day maw ne, Sabbath thute, thumante za. Topa inah a ban a ban a hong omsak inah, tua khit ciang inah ka neih sum teng uh maw ne, ka neih teng uh zuak. Hih thute ka ngaihsut ciang inah Topa i hong makaihna zong hi a, ka gen kikte zong, siate in tha ngah bilbel aw maw. Tua lak pan inah tuni inah teci ka pan nop, Pasian inah lampi hong honsak takpi hi ci mate, affirmation khat, kipsakna khat ka phawk pen hong gen ning maw. Tua inah bang hiam cih leh, 90 pan inah kum 2000 kim mate, 90, 93 khawng pan ahi ve, galkapte pen khualam ah hong lan mahmah pen mate, hong lang mahmah inah, galkap hong lang inah, kei pen Pasian huhna tawh Sian gam ah tan 10 ciang kah ngei ka hih teh a, galkap sungah ci mah ni maw. Tua hi teh a, uliante, i hote bang hiam cih leh khamia canaw mate, bia cih khawng maw. Ci dan a, a tuamtuam kammal pen amah uliante ho nading, lawmte ho nading, mi tai nading, mi se nading nangawn Kawlte na a sen tampi nei a maw. A tua teng tawh kikhang lian, a kikhang khia hi teh a, galkapte pen, i ho ciang inah a diakdiak a galkap bute bang pen ei lama tan 10 ongte Kawlpau pen amau ngaihnop sa mahmah lo e maw. Thamen caw ci leng amau san caw peuh ci zanzan inah, cih dan khawng a ci inah, ciamnuih khawng a gen thei a maw. Inah, tuate a, sakapiana ka omna peuhpeuh ah sakapiana hong sam e maw. Darkhai ahi zong, Bapi ahi zong inah ka omna peuhpeuh ah bang ci hiam cih leh Darkhai hong tung inah, Causia bia ma le ci. Sangsia pen 10 val om inah, ahi hanga Causia a ci uh leh kei bek hi zaw zai na hi ve. Bata tua dana sakapian dinga hong kisam kawikawi. Tua mah banga a tuih cung tuamtuam nei inah khatvei bang pen, hih India lam pana sum kithalawhte hong ciah inah ko inah hong tung. A tua teng a galkapte na hong muangmawh ahih teh a, a tuate lam man kei lah, hua khuathak ciang mah hong paipih inah thu hong sit ngeingei e maw, no kizopna nei maw, bangci maw, CNA lam a hat lai e maw. Inah bumu pen a makaipi bumu khat, bumu Khemawng Ui a cih pen a hoih mahmah khat om e maw. Pasian a zahtak mahmah, amah pen Buddhist inah Pasian zahtak mahmah inah zong hong it mahmah e maw. Hong lawmbawl inah tua bang pen nuam mahmah. Tua pa i sep lai pen bang hiam cih leh, hiah, Pa Khup maw, Pa Khup Do Khupte i pano a kikap lup lai ve maw. Inah ko Darkhai khualui pana va delh inah Darkhai khuathak ah na kikap lum inah tua vai khawng ah ahi zong inah va buaipih ci mai ni maw. En, galkapte hong sat dekdek hun lah om ei maw. Tuate kizu khawng i nekpih hun lah om ei. Tua khit ciang inah tua pen mi hoih mahmah hi inah, ahi hanga a gilo mahmah khat om ei maw. A gilo mahmah khat tua pen bumu Khemawng Yi ci e ve. Bumu Khemawng Yi ci inah, ei mite inah tua kim ah ei mite inah bang ci hiam cih leh a min a bang bu gilo ci, bu gilo ci. Bang hang gilo ci leh huih nung bek zong heh hi ci mawk ahi ve. Huih nung bek zong heh hi ci inah amah, a pil a cim mahmah lah a gilo mahmah ahi ve. Ahi hanga tua pan hong it mahmah bilbel e maw, tua pan hong it mahmah bilbel. Ahi hang hong it dan bel a tuam khat om inah khatvei bang ci hiam cih leh Dalkhai khualui pana ka khua vua ciah ding ci. Nitak nai 3 khawng a ciah ka hi ve. Tua laitaka ka pa pen amah a upa khin pian hi inah, ahi hanga khua ah pen ci mai ni, ko khua bang pen, ka naute ahi zong, ka ute ahi zong inah ko Kawlpau a siam pian ci mai ni maw, Kawlpau ahi zong inah khua sungah kibang khat pian, hong aku pian ahih teh ka pa pen hausa duan yi mu a koih uh e maw. Amah bangmah a kimang luai tuan lo, ahi hang inah, khuasung pa khat ahih teh ci a duan yi mu khat a koih ahih teh. A tua ko khuagal ciau gei a pen CNA te inah sakhan ciah e. A tua a sakhan teng pen en lah, no, CNA te sakhan na thei uh hiam ci leng lah thei lo. A omna thei lo maw, thei lo, thei gige pen thei lo, thei lo ci teh a, a bumu pa heh ta e maw, heh ta inah. Tuate a aman bang ci hiam cih leh hausa teng man. A diakdiak a hausa pipa le a duan yi mu pa man ka pa hi ve maw. A duan yi mu pen ka pa hi inah. Tua pen no bang hang thei lo ci, ci inah. Tua pen mun khata khum inah thauhlan yi ten a ngaltak sik sik tawh hual e maw. Sik tawh hual inah zan khat thuak ahi ve tua dana bawl inah. Ahi hang amau hausapa le ka pa pen upa khin ahi te. An a lua bel bawl sam lo ci mai ni maw. En. Tua ken bangmah thei lo inah. Tuate, Dalkhai pana ciah kai ve. Dalkhai pana ciah inah ko khua tai nihna ciang khata nitaklam nai 6 ni tum khin tua teng pana a ciah ding ka cih pen tua tak pana ngalbualte papi khat nawh taka hong ciah ahi ve. Nawh taka hong ciah inah tua inah bang ciam cih leh, nang koi pai ding ci. Kei bapi ah pai ding ka ci a leh, nang bapi ah pai ding maw? Bapi ah galkapte om ahi vaw, ko ko zong zan nih khawng hong khum cip inah thu hong sit ngeingei inah, khat veiveite hong beng inah thu hong sit inah tun hong khaite a manlang taka ciah hi. Inah a hausapa le a duinyingvupa zong man cip inah, bawlsia gawp cih khawng kigen ahi maw? Pai kei uh hong ci e. Ken ka pa hi zong cih zong gen lo inah tua dana hong cih kei ciangah kei zong ka ngaihsunsun inah bang cih ding ka hiam ci inah tua tak pana kileh kik e. Khualama kileh kik inah, Dalkhai a kileh kik inah, Dalkhai pana bugilo pa hi mawk aih te ci inah i mel theih hanga amah a galkap vai ah hong zahtak dek lo ding aih te a mate. Inah tua ciah va ciah inah amah pen, tua pa pen sipawlei si khat pen ni khat a gai ta zen hi ve aw. Pacin, sipawlei si khat pen ni khat gai. A beihte zong pen sipawlei a om kei a leh khua sunga nupi teng za zialsak inah, kawhsak inah, saupi a, a tua teng zialsak inah tua a kipia hi ve. Inah tuate army ram thawl thum thawl li le sipawlei hon khat tawh a zingte kei ciah inah a zingte tua tawh va ciah kai ve. Va ciah inah tua khit cianga a bumupa kianga va hawh inah zu khawng va dawnpih inah za khawng va teppih inah, amah mai et nuam lua kisa. Inah tua dana om inah amah zong lungkim mahmah e maw, zu hong nam inah lungkim mahmah inah. Tua khit cianga bang ciam, sia aw, bumu aw, tua na mat hausa a duinyingmupa pen ka pa ahi ve ka ci a leh. Amah zong ngaihsun kik, oh, na pa maw ci, sorry luai, sorry luai ci inah, tua cianga thakhat a hong khah pah e maw, thakhat a hong khah pah inah, tua bang inah kithuak inah. Tua pa pen gilo i cih hang inah, aman bang ciam cih leh, kei gilo nong sak mahmah uh hang maw, kei a gilo hi lo. No, gentehna inah tapong sakhan khong pen hong hilh leute ko a thei lo hi peuhmah lo. Tua pen no thei lo ci inah zuau hong gengen neute thuman na gen mateng uh hong bawlsia kai ve ci inah. Amah pen a khel mahmah e maw. Tua pan hong it mahmah inah, tua ka gen nop inah bang hiam cih leh, tua dana ka kiho khat, khatvei ka kiho ciang inah, tu 99 kuma ka kiho ciang inah bang ciam cih leh, bumu aw, sangsia nasep dong hoih sam inah, ahi hang inah kei Lai Siangtho sangkai inah India lamah pai leng cih sawm pian hi veng. Nong awina ci a dong kai ve. Ka dot a leh bang ciam cih leh, nang pai nuam maw, Lai Siangtho sangkah ding inah, nang sangsia nasep khawl ding inah, Lai Siangtho sangkah ding maw ci, nang ut maw ci, he ka ci leh, a heh ding ka sak a leh hong bang ciam ci, pai lua in, pai lua in, hoih lua. Hih Kawlgam tua galkapte khut sungah cikmah hun a hoih ngei kenteh, ka tel luat hi, galkap makai teng zong ka tel luat hi, ko bumu sente pen pension zong a kila thei lo hi ci ve. Pension zong a kila thei lo. Ka kum uh a cing ta zong inah pension zong a kila thei lo hi inah. Tuaite a kei zong ut lo pipi a sem kai ve. Tuaite a ka hehsuahte a khuasung mi khawng, a gam mi khawng ka bawlsiat pen khat veiveite tung lamate tunga ka hehte a, tua dan a tawng cian pian zong ka hi, ahi zel kai ve. Pai mengmeng, pai mengmeng in hong ci ziau ve maw. Inah, tua pa bang pen gilo mahmah inah, ama pianzia pen zong a gilo hi inteh khatvei, tua CCOC te hi in nei, CCOC te pen ko khua lama hong pai inah, Tua laitaka ko khua ah makai pawlpi upa pawlkhat a mat laitak hi ve, inn khat a khumcip. Ina, a siapa bumupa pen zu khong dawnpih ina, tua banga thumthum ina, tua CCOC te hong pai laitak ina, bumu a hehpihna tawh ka pawlpi makaite ina kikhop phal ve, tua na matsa teng ka cia leh, kikhawm vo leh ci ina, kikhawmsak ina, a hianga galkhapte in ci nge maw. Tuate kikhop man khitte amau tua inn khat a khumna ciah leuleu ina, CCOC ten bang ci hiam cih leh, oh, hih bumu Khimawng i no kiangah hong tung maw, hih pa gilo mah ahi ve ci ve. Hih pa gilo mahmah ahi ve, tua Halkha zong pen, Taiyena zong pen, a zi pen Sente a mel hoih mahmah hi ina, a zi vuavua hi ci se ve maw, vuavua hi ci ina. Ei tungah a gilo mahmahte zong pen a innkuana zong na na gilo bilbel e maw. Ina, tua pa ina bang ci hiam cih leh, dena ka gen nop penpen ina bang hiam cih leh, affirmation i lungsima hong kipsak bang hiam cih leh, midangpi khat na zong pai in, pai in, nang Pasian na sep nopa leh, Lai Siangtho na sin nopa leh, pai in. Kei bang hong awi lua ing ei ci a, tha hong pia kik e maw. Tua pen tuni ina ka teci panna, ka nuntakna, tua pen hong gen kik hi maw. A telsiam dingin Topan thupha hong piaksak ta hen. Kei bek tham lo ina no zong tampi tak tuak nuteh, mate. Hih tengah i case zong om sam, i case pen a man kim kei ta zong i tuah thu tampi tak om e maw. Abraham ina ka sanggamnu hi ci ina a zi pen, mate, ka sanggamnu hi ci ina Egypt kumpipa Pharaoh kianga pia a, nang bang hang hong khem, na zi hi lo maw ci ina, ka sanggamnu zong hi e ci ve maw. Tua mah banga tuni ina ei zong tampi tak i thuakna om hi ci tuni ina a thakin hong gen nuam hi. Kai le tuni ina hatthatna tomno khat tawh hong behlap ning ina, Seventh Day Adventist pawlpi le maw mission nasepna hih tungtawn ina tuni ina tomno khat kikum khawm ding hi hang. Thungetna tomno khat nei ni. Topa lungdam ung ei, nangma hoihna nong mutosak zel a, tuni ina Topa Pasian ka pawlpi mipihte tungah ka pawlpi uh dinzia le ka mawhpuaknate uh gen ding hi. Na Kha Siangtho in hong ompih in hong makaih in, Jesu min tawh lungdam ko kawm kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Kai le, Seventh Day Adventist pawlpi i cih ciangin ah dena Lai Siangtho i sim mah bangin ah bang hiam cih leh Pasian thukham a lenkipte, Jesu teci pang, no, Jesu teci panna a neite ci-in ah hihte pen tuni-in ah eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Pawlpi a tuamtuam om a, leitungah pawlpi pen 30,000 val tham om a ci ve maw. Malaysia Zomi pawlpi zong pen tun a kibehlaplap le pa le 60 dektak bang om hi ta hi ve maw. Zomi pawlpi pen 60 dektak bang om in ah, tua Zomi 60 ah zong maw, hong kibehlaplap lai diam thei khang maw tawh. Bang hang hiam cih leh guitar bawlten guitar bawl behbeh ahih teh a, Sia Kam Khen in ah bang ci hiam cih leh, guitar khat om le pawlpi khat kiding ci ven maw. Ahi hang ute naute, tuni-in ah a lamdang khat, Zomi Seventh Day Adventist te kikhenkhen lo e maw, pawlpi ah om a, 2014 in ah mun nih ah kikhen ci ven maw, Zomi mun nih ah kikhen in ah tua bangin ah ki-om a, makaite kilem lohna zong hi inteh, ahi hangin ah Pasian in ah i nasepna a tangzai zaw dingin ah hong gelna hi ci-in ah zong a hoih lamin ah kei bang lamai ing. Bang hang hiam cih leh i kikhen ma-a i sumpi zah pen maw, i kikhen khit teh kiam vet lo a, a mite zong khang a, i lawmte kiangah zong khang semsem a, i nasepnate zai semsem e maw. Khat veivei ciangin ah i kigawmkhop ngeingai ciangin ah Jerusalem a Pasian thu um mite kigawmkhawm in ah, ahi hang a nasep ding ngaihsun lo ahih teh a, Pasian in ah bang ci, tua teng pen Judah mite hawlkeksak in ah, tua khit teh Jerusalem panin ah Judea gamah, Judea gam panin ah Samaria leimong dongah ka teci na hi ding uh hi ci maw te. Tua manin ah Pasian deihna pen thukpi tak om ding hi. Ute naute, Seventh Day Adventist, maw te, Seventh Day Adventist i khiatna in ah bang hiam cih leh Sabbath ni a siangthosak, Jesu hong pai kik ding a ngak a Sabbath ni siangthosakte hi hang. Pawlpi dang tawh i kibat lohna tua hi maw. Mite in ah Sunday ni biakpiakna nei a, mi khat a kidot a leh bang ci hiam cih leh, a thei kha nge, i nu le i pate in ah Sunday ni biakpiakna nei ahih teh tua hi inteh. Ahih kei leh, Johan in ah, maw te, Johan in ah mangmuhna a neih ni pen Topa ni ci ahih teh, Topa ni pen Sunday ni hi ci a, pawlpi tangthu pawlkhat tawh hong sut lel ding. Ahi hang Lai Siangtho ah bangmah maw, mat ding om lo a, tuni-in ah Seven Day Adventist ci-in ah 1863 in, 1863 in ah, min tuamtuam pan a hong kiteel ciangin ah a kicing pen Seven Day Adventist in ah hong kiteel hi cih tuni-in ah a thakin ah ngaihsun ni. Pawlpi pen guai a poimawh mahmah hi maw, pawlpi. In ah kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh Acts of Apostle maw, laimai 9 bang ci hiam cih leh, "The church is God's appointed agency for the salvation of man." Pawlpi pen Pasian in ah maw, mite gupkhiatna a ngah nadingin ah agent, kusale a a koih pawlpi hi ci. Telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Pawlpi na belhna tungtawnin ah maw, tui kiphumnate ahi zongin ah, thungetkhopna, i sepkhopnate tungtawnin ah mi tampi takin ah gupkhiatna ngah hi ci maw, tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Tua bek tham lo-in ah, ei Seven Day Adventist te i tuampianna pen bang hiam cih leh, hih takah Testimony Volume 9, laimai 19 bang ci hiam cih leh, in a special sense, a tuam vilvel in ah i ngaihsut ding pen bang hiam cih leh, Seven Day Adventist te pen bang hih leitungah watchman te, galvilte ding le maw, light bearer, khuavak a puak dingin ah Topa in ah hong koih hi ci. Pawlpi dangte dan a pawl sumpi man taka khia dingin ah, mate, Sabbath ni-a kikhawm ziau ding cih dan hi lo-in ah, eite pen bang hiam cih leh, hih leitung a ding midangte, leitung mite a dingin ah galvilte bang, Jesu hong paikuan ta hi. Hihte hoih lo hi. Hihte man lo hi. A man pen tua hi. Sabbath thumante zongin ah tuate mite tungah i tangko nading bek tham lo-in ah light bearer, mate, khuavak thumante eite in ah a puak dingin ah tua pen i mawhpuak hi cih tuni-in ah a thakin ah phawk ni. Tua khit ciangin ah Seven Day Adventist pen 1863 baka hong ding hi a, ahi hangin ah pawlpi original pen koi takah om hiam cih leh, nungzuite hun lai hi maw. Mate lian 16, a neu 18 ah bang ci hiam cih leh, nang Peter na hi a, hih suangpi tungah pawlpi ka lam ding hi ci. Hih suangpi a cih pen Peter hi lo-in ah Khrist hi a, tua pen sihna in zong zo lo ding a, hih pawlpi in ah tua bangin ah vang nei ding hi. Tua pawlpi pen maw, nungzuite hun panin ah hong pai in ah sawltakte maw, tuate hun lai-ah hong pai a, amaute i letkhana in ah bang hiam cih leh Pasian thupiakte zui a maw, amaute in ah Pasian thukham zui in ah, tua khit ciangin ah Jesu maw, the spirit of prophecy, hih hilhkholhnate zong pen amaute in ah thupisak hi. The spirit of prophecy i cih pen bang hiam cih leh, hun beisa thupiangte a kilatna, mailama thupiang dingte a kilatna, tuate thupisak. Tua khit ciangin ah amaute in ah Pasian i thupiak, Pasian i thukhamte amaute in ah thupisak hi ci. Tua pen ei Seven Day te i identity hi maw. Tuni-in ah Seven Day Adventist, kei pen Seven Day Adventist hi ing i cih a, nek le dawna i sian zawh kei a, ahih kei leh i gamtatna ah min khuavak mu lo a, ahih kei leh Sabbath off i ngah zawh het kei leh ei sungah kisapna khat om hi maw. Kisapna. Bang hang hiam cih leh tuate Pasian i thupiak a zuite pen Seven Day Adventist te ahih manin ah i identity, i hihna pen eite in ah a thakin ah phawk ding hi hang ci maw. Tuni-in ah a thakin ah phawk ni. In ah tua ahih manin ah hih takah Bible commentary ah bang ci hiam cih leh, the remnant, a cian lai, a bobang pawlpi kici hi ei tua pen maw. Tuate in ah bang ci hiam cih leh maw, tuate in ah full gospel message, gupna bukim maw, gupna bukim. Tua khit ciangin ah Pasian thukham zui in ah amaute in ah hih kamsanna, hilhkholhnate amaute in ah nuntakpih uh hi ci. Tua pen ei Seven Day Adventist te a ding ahi ve maw. In ah hih takah a cian lai, a bobang, tua pen a thakin ah en leng. Mangmuhna a lian 12 a neu 17 ah bang ci hiam cih leh, tua numeinu suan le khak a cian laite do dingin ah gulpi a kuankhia hi ci maw. Tua in ah bang hiam cih leh, hih takah nungzuite hun lai-a pawlpi man pen hong om a maw, pawlpi man pen hong om a, tua panin ah bawlsiatna hong om a, bawlsiatna hong om ciangin ah mite tai kek in ah, pawlpi man lo Roman Catholic in ah AD 1538 panin ah 1798 ciang amah in ah biakinn ah thu a neih laitakin ah pawlpi man thuman ahi a leh amah pen na paikhia in ah gam sungah maw, Pasian thukhamte zui in ah Pasian tawh kibiakpiakna suakta takin ah nei hi. Tua pen bang hiam cih leh Waldenses te maw, Waldenses gam sungah tua bangin ah na na om a, Pasian in ah miman maw, midikte honkhat a nei veve ahi ve maw. Elijah in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, ka nuntakna hong la vet in, kei lama nang lama pang kuamah om lo hi, kei bek nungta lai ing a cih laitakah bang ci hiam, nang bek hi dek lo e maw, mi tampi nei lai ing a cih mah bangin ah tuni in ah Pasian thuman tua a na tangkote gam sungah pawlkhat om a, ahi hangin ah 1798 ciangin ah Pope thuneihna hong bei ciangin ah damdam in ah gam sung pan ah thuman hong ciah kik a maw. Hih ci ngaihsut, 1820 panin ah khanlawhna damdam in ah hong om to a, 832 panin ah hong khauh pai semsem in ah William Miller le Adventist te ci-in ah hong paikhawm a, guai tuate pen kuate hiam cih leh Methodist te, Baptist te maw, tua a tuamtuam pan ah hong kaikhawm, Jesu hong pai ding nai ta hi ci-a hong kaihkhopte ve maw. Tuate in ah hong kikaikhawm in ah, tua tak panin ah 1844 ah maw, Jesu a nih veina hong pai ding pen amaute in ah na na dawn a, dawn khial a maw. Tua takah mi tampi tak lungkia in ah biakna ahi zongin ah, Pasian ahi zongin ah nung hoih, nung heksan a, himah leh tua sungah i Pasian khial ngei lo hi. Tua i khelh pen ei a khial hi zaw ni ci-a Lai Siangtho deihtaka a sin, a cian lai, Pasian thu a it ngiat maw, Pasian a it ngiatte kaikhawm in ah Pasian thu deihtaka hong sinna panin ah tuni in ah Pasian thukhamte a thupit ziate ahi zongin ah, hilhkholhnate a thupit ziate damdam in ah hong mu to in ah, tua tak panin ah Adventist, Seventh Day Adventist ci-in ah 1863 in ah hong piangkhia hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni. Tua ahih manin ah hih pen bang hiam cih leh nang le kei in ah tua pawlpi panin ah a cian lai a bobangte i hih manin ah pawlpi pen tam lo ding hi hang ei maw. Ahi hangin ah Pasian thuman, Pasian ei lamah om hi cih pen tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. Kei le, i nasepna, mission nasepna pen bang hiam cih leh, Mate a lian 28, a neu 18 panin ah 20 ah bang ci hiam cih leh, pai unla, nungzui in ah bawl unla, mite maw, thu hilh unla, Bible study pia unla a cihna hi ve maw. Tua khit ciangin ah tui phum unla, tua khit ciangin ah i thuhilhsate a zuih nadingin ah amaute makaih un. Mate a lian 28, a neu 18 pan a 20 pen tuni in ah i mission hi, i nasepna hi. Khat veivei ciangin ah maw, Seventh Day Adventist khat i hihna, i tuiphum khit ciangin ah i mawhpuak tampi takin ah kitel lo ahi ve maw. Member khat a kiom hi ciat. Ahi hangin ah sep ding a nei i ve maw. Tui i kiphum khit ciangin ah bang hiam cih leh Jesu sihna ei sihna hi a, Jesu thawhkikna ei thawhkikna hi a, Jesu nasepnate eite a seppih dingte hi hang. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua thupi mahmah hi maw. Tua manin ah eite a mawk om theite i hi kei hi. Tua Seventh Day Adventist i mate i nasepna pen tua a thakin a phawk ni. Tua khit ciangin ah a nihna bang hiam cih leh vantungmi thumte tangkona. Guai, vantungmi thumte tangkona pen Mangmuhna a lian bangzah e? 14na a om ahi ve maw. Tua vantungmite pen ei a a bel om kei sam ven maw. A koi koi a ahi zongin ah vantungmi thum ci-in ah mate leng ahi ve maw. Tua a lim kimu ahi ve. Ahi hang maw, tua vantungmi thumte a lenga a tangkona pen mangmuhna hi a, a taktak tuni in ah tua tangkona a sem dingte in ah Seventh Day Adventist te hi hang. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A masa pen ah bang hiam cih leh na i biak Pasian, van le lei maw, tui a phulsakna khempeuh a piangsakpa bia un. A piangsakpa hihna pen bangin lak hiam cih leh Sabbath ni-in lak hi, mate. Ahi na, biakna full gospel, mate, gospel picing taktak taktak tua maw, gupna bucing i cih mate, tua i lah nadingin ah tua a khatna hi a. A nihna vantungmi in ah bang ci hiam cih leh maw, Babylon kicim ta hi, Pasian mitmuh ah kicim ta, mi tampi takin ah thuman taisan ta. Maw, thuman taisan ta. Tua manin ah gentehna in ah nungah mi khat in ah bang, sawma khat piak kul lo hi. Sawma khat pen Pasian thukham ahih teh zuih kul nawn lo hi. Bang hang? Pasian thukham bei ta. Lehlak e maw. Thukham bei ngiat a ki. Tua tawh pawlpi hong ding Babylon maw, tua in ah bang hiam cih leh tuni in ah tuate tawh omkhawm kei un, tuam om un ci a mate tua. Tua khit ciangin ah a thumna bang hiam cih leh, tua Babylon panin ah hong paikhia ahi sapi ciaptehnate, biakpiakna man lote, ahi zongin ah tua a ciaptehna tuamtuamte hong gen in ah tuate tawh kisawhkha lo ding, Pasian itnate, zong Pasian deihnate eite in ah tangko ding hi hang cih tua vantungmi thum tangkona pen thupisak ding hi hang. Ute naute, nang le kei in ah tua i thupisak ding kisam hi maw. Selected Message, Selected Message thumna, laimai 92 ah bang ci hiam cih leh, The proclamation of the third angel message is the Seventh-day Adventist burden, ci ve maw. Hi takah tu laitakin ah, tu hun laitakin ah bang hiam cih leh eite in ah third maw, hih three angel lak panin ah mate, a tawpna hi, a thumna bang pen tuni in ah Seventh-day Adventist te i mawhpuak hi ci. Sapi kua hiam? Ahi na, amah i ciaptehna bang hiam? Tun ciangin ah nidang a a kisutsut pen tun teh haivai kisa ta maw. Seventh-day Adventist pawlkhat in ah zong pen haivai kul nawn kei, man kei a ci nuam bang om lai, ahi hangin ah eite i burden, i mawhpuak hi cih tuni in ah a thakin ah gen ni maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh eite i mission in ah leitung bup hi. Continent khat bek hi lo a, leitung bup hi. Tu laitakin ah Seventh-day Adventist member pen million 25 bang om ding a. Ahi hangin ah tua pen mun khat ah tam het lo e maw. Mun tuamtuam ah om in ah Pasian thuman a theite pen leilu ah khat om, leitaw ah pawlkhat om, ahi hangin ah i upna kibang. A lungdamhuai le a lungkimhuai mahmah Sabbath School lesson bang pen i sinte kibang lianlian a ni mate, innkuan khat i hihna. Leitung bup pen tuni in ah i mission field hi cih tuni in ah a thakin ah phawk ni maw. Tua khit ciangin ah eite i zia in ah bang hiam cih leh preaching the truth maw, biblical doctrine. Bang hangin ah hih gentehna in ah i pulpit bang pen pawlpi dang siate pia lo i hiam? Doctrine kician a neite i ve maw. Tuiphum ah ka om lai un ah maw, Tuiphum ah ka om lai un ah a za kik ta zong ka theih sitset hi in ah, Sia aw, Tuiphumte in ah bang a i doctrine ci ei ve maw. In ah Sia Khual mate, Sia Gin Khan Khual pen a kidot ciangin ah bang ci hiam cih leh, ei Tuiphumte i doctrine pen Lai Siangtho ei ve ci mawk ei ve maw. Lai Siangtho zai mahmah in ah, ahi hangin ah tua zai lua in ah mi tampi zong manna ciang om, ahi hangin ah tua tak panin ah Lai Siangtho panin ah bang ci hiam ci a ei i laksiam ding kisam e maw. Tua in ah mi tampi takin ah telkhial ei ve. Lai Siangtho simna pen hoih mahmah a, ahi hangin ah a hoihzaw pen Lai Siangtho sin pen ei ve maw. A deihna om a, a hun tua hun a te a ding tua hi a, tua hun a a deihna tua hi a cih mate, mun khat bek tawh hi lo in ah amah pen a kidom diamdiam hih Lai Siangtho mun hi maw. Tua manin ah i doctrine te ahi zongin ah, tua khit ciangin ah genkholhnate ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Sabbath message maw, Sabbath message. Mi tampi takin ah hi mah ve aw, hi mah ve aw, Sabbath thu pen man mah ve aw, ahi hangin ah tua tek tak panin ah maw, eite in ah bang ci hiam cih leh tuate pen a taka i zuih ngam ding, a taka zong tangko ngam ding hi hang ci maw. Tua khit ciangin ah health message, cidamna. Hih cidamna pen thupi mahmah hi. Tu hun ciangin ah mi tampi takin ah a lawn theih tawh thungetna, damna, na lamdang tampi. Ahi hangin ah na lamdang tampi pen bang hiam cih leh, Jesu in ah ama hun lai in ah zang a, a tua pen a tuhkhu in ah a tawpna lam, hun tawpna lamah Satan in hong zang a. Ahi hangin ah Jesu in ah, Pasian in ah maw, kamsangte tungtawn in ah a gen pen bang hiam cih leh, a tawpna lamah Pasian thutak hi ei maw. I dam nading le i nuntakna, i tawntung nuntakna a picin nadingin ah tua a na lamdangte hi nawn lo inah hih Lai Siangtho bu pen hi zaw ding hi ci maw. Tuni inah thakin a phawk ni. Tua khit ciang inah Seventh Day Adventist i hia leh Jesu hong pai baih ding hi cih pen i tangkona. Tua hi i main theme pen maw. A hun pen buai kei ni, a hiang nai ta hi cih pen i tangko ding hi. Bang hiam i cih leh Adventist i cih pen Jesu hong pai kik ding maw, tua a ngakte hi hang. Tua khit ciang inah bang hiam cih leh pilna. Mi tampi tak inah Seventh Day Adventist masa pawlkhat inah Jesu nai ta hi, sangkah kul nawn kei, nasep kul nawn kei a ci phial tampi om a. A hiang inah hong nai ta hi cih na tel dingah a hun pen nang seh ding hi lo. Jesu nangawn inah thei lo hi ve, ka Pa bekin thei hi ci hi ve maw. Ai na, a nih vei pei paina, hong paina ding pen. Tua man inah tua buai lo ding inah nang le kei pen i kigin ding hi a. Tua i kigin kal inah bang om hiam cih leh pilnate ahi zong inah maw, eite inah pawlpite i ding ding a, pawlpi kipte hoih tak inah i om ding a, tua khit ciang inah bang hiam cih leh sangte zong i nei ding hi. Ei Kawlgam bang sang kinei mah ve. Ko India om lai bang sang hi inah, hih teng kong tun bek uh teh, naupangte a ding sang i zon pah leh ko sang nei lo ci mawk e maw. A hiang ei a masa tun Seventh Day Adventist ten nei mah ve. Ai na, hua Siamsin Learning Center nei ei, Children Future Learning Center nei maw, tua inah Setapak Zomi Learning Center cih dan. Hihte ah maw, hih pen Seventh Day Adventist i paina, cidamna zatote zong om inteh maw, tu laitak inah Seventh Day Adventist i neih pen bang hiam cih leh Penang ahi ve maw, Penang zatopi. Nak gol lua kisa, nikum a ko pai kai ve maw. Inah nopci lua kisa. Tua bangmah inah cidam nading inah bek tham lo inah pilna siamna sin nading inah tuate zong kinei hi. Tua khit ciang inah nang le kei i a kisap pen mah literature ministry ci. Laihawm maw. Tuni inah laibu khat gentehna in pawlpi kamsangnu laibu ahi zong inah Bible tract te ahi zong inah tua teng lei ding inah i vengte hawm ding. Tuate inah maw, a thu a bei thei lo hi. Na vengte maw, a lunglut khat inah, lunglut lo inah aman a sau sen khat a koih. A hiang maw, a lungkham ni khatte, a cimphawng khatte na na sim inah, tua teng pana Pasian thuman a mu tampi tak om maw. Literature evangelism pen thupi mahmah hi ci maw. Tuni inah a thak inah phawksak nuam ing. Tua khit ciang inah bang om hiam cih leh, hih ministry ah maw, hih ministry ah khat veivei ciang inah bang ci hiam cih leh, i siate pen khasum piak inah a sep ding amau nasep hi cih dan a kingaihsun thei a maw. Ahi hang inah guai, Korin masa a lian 12na i et ciang inah Jesu maw, Paul inah Khrist maw, pumpi pen hih i pumpi dan a ngaihsun ahi ve maw. I nasep ding om ciat. Tuni inah pawlpi khat ah zong tua dan mah maw. I church board bek ah zong hi leh maw, pastor te om ding, elder te om ding, deacon om ding, deaconess te a tuamtuam om inah, khangnote zong inah Sabbath school, hihte khempeuh inah i mawhpuak a tuam tek e maw, i mawhpuak a tuam tek. Tua mah bang inah eite inah tua i mawhpuakte, sia inah sia nasepna om ding a, mate, an huante zong om e maw. Piana nasepna a tuamtuam, tuate pen Pasian muhna a niam hi tuan lo. Nang nasep pen na zawh a leh, na zawh a leh nang mawhpuakna maw, tua pen a thupi a zo na hi a, Pasian lungdam ding hi. Total member involvement, mate, tua pen ei Seventh Day Adventist inah i thupisak mahmah, member-te khempeuh i, mate, eite i kihel theihna tua pen maw, tuni inah thupisak hi hang cih tuni inah a thak inah hong gen nuam hi. Tua khit ciang inah makaihna, makaihna. Siate bek tham lo inah ute naute tuni inah makai, department tuamtuam a makaite zah a hihte khempeuh inah mawhpuak nei hang. Seventh Day Adventist i mission ah maw, pawlpi sungah hi in ci, a dang ah zong hi in ci maw. Tua takah bang hiam cih leh, tuute vak nading maw, ei i a sensen i sep theih tampi tak om e maw. Tua khit ciang inah upna man lo pan inah i kidal nading. Mi khat inah a tel dan man lo. Ai na, gentehna inah, pawlpi dang khawngah a na paipai khat inah ama i up dan ahi zah a san dan khat, ei, tuate pen ei doctrine tawh kituak lo hi. Tua bang hi, Lai Siangtho tawh i lah thei a maw te. Tua bang inah pawlpi man ah maw, eite inah i lah nading bek tham lo inah, ei makaite inah bang hiam cih leh, lead by example ci ve. Mite i etteh dingin ah maw, Paul in ah note in ah maw, ko pen note i sim theih lai ka hi uh hi, hong etteh un ci-a a gen mah bangin ah makai khat in ah tua bangin ah etteh ding hi ci. Kamsangnu in ah bang ci hiam cih leh Gospel Worker 254 ah bang ci, men of prayer are men of power. Thunget a hatte pen mi vangliante hi, mi vangneite hi ci. Thungetna pen kisam mahmah maw. Pasian in ah eite tha tawh zo lo ding i hih manin ah Topa in ah hong ompih ding hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk ni. Kei le, tua in ah urgency of Adventist mission. Eite i a thupi penpen maw, the loud cry ci in ah maw, hun nunung a, guah nunung hong tun nadingin ah eite kipuah ding hi hang cih pen eite in ah i tangko ding ahi ve maw. Hun nunung, Adventist te in ah Jesu hong kumkik ding hi, hun nai ta hi ci a mate, tua eite in ah i tangko ding pen tuni in ah a thakin ah phawk ding hi hang. I mawhpuakna hi. Kituiphumna tua 13 ah bang ci hiam cih leh Jesu hong pai kik ding hi cih na lungsim in ah sang a, nangmah kiging a, bek tham lo in ah midangte kiging dingin ah mate, ka huh ding a, ka panpih ding hi cih kamciam om hi. Tua mah bangin ah ute naute, nang le kei in ah i sannate mite tungah puak ding hi hang. Thumante le eimah i sannate, leitung pianziate, tuni in ah hih pulpit pan hi masa lo hi maw. I seppih i lawm le gualte tungah, pawlpi dangte ah, i nek le i dawn pan, i gamtat pan ahi zongin ah mite in ah nang hong en a, amaute in ah a upna uh tua teng panin ah amaute in ah na ciang sawnsawn to hi cih pen tuni in ah a thakin ah phawk ni maw. Tua manin ah ute naute, nang le kei in ah mawhpuakna lianpi i nei hi. Seventh Day Adventist i hihna ah i mission nasep ding tampi tak om hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni. Pawlpi member i hihna ah mawhpuakna ciat kinei hi cih maw, tuni in ah a thakin ah phawk ni cih hong gen nuam ing. Kei le, pawlpi i cih ciangin ah nang le kei a ki-omkhawm mate, ei teng pen a omkhawm, na a semkhawm i hih manin ah, pawlpi i cih ciangin ah hih a building hi lo in ah nang le kei mi khempeuh hi hang maw. Tua manin ah mihing a kigawmkhawm ahih manin ah i geelnate pen maw, zong mankim lo thei. Ahi na, ahi hangin ah tuni in ah hih pawlpi in ah tu laitakin ah nitakte zong pen church board a ding kigeel ding maw. Tua board omsa teng le mi sagih teng tukhawm a lungkim taka thungetna tawh i teelkhiatte pen Pasian i hong piak hi. Tua lungsim kip takin ah la ni maw. Tuate in ah lungkim takin ah i geel pen tawntung in ah man hi ci kei ni, ahi hangin ah Topa i theihpih hi maw. Topa i theihpih. Church board in geelkhial kha mah inteh, a kisapna om kha mah inteh, ahi hang maw, Pasian in ah damdam in ah hong puahtohsak hi ci ei maw. Bang hang hiam cih leh eite in ah tuni in ah Pasian min tawh eite paulap in ah maw, Pasian makaihna tawh om i hih manin ah tua a thakin ah eite in ah phawk ni. Hih takah bang hiam cih leh hong kiteel ding, mate, hong kikhan ding in ah, tua pen, kei kicing kei veng aw. Khat veivei ciangin ah kei kicing kei veng aw ci-in ah kinialnial pongmawk e maw. Koi ka phawk khat bang om hiam cih leh, Spicer sang kah lai in ah, hih graduation ding ciangah class of, maw, class officer a kiteelte, ka late ut mahmah e, ka late ut mahmah. Kei hong teel vo maw, kei hong teel vo maw ci. Ei lah ut lo. Ahi hang maw, amau a kiteel khinte maw, deihtaka hanciam in ah a kicin nadinga hanciam uh e. Ei bang hi leng pen ut lo in ah kinialnial, amau ut lua. Ahi hang a tua mah bangah amau hanciam. A kicin nadinga president a ngah vua leh tua ding mah a deihtaka hanciam ahih teh kicing to lele maw. Pasian in ah ama nasem ding i dinmun a tuamtuam hong piakte pen maw, kei kicing keng ci lo ding in ah, bang hang hiam cih leh Pasian in ah a masa pen ah a kicingte teel masa lo a, a teelte bangci kicingsak hi. Maw, God doesn't choose the qualified man, but he qualify whom he choose. Maw ne, whom he selected. Pasian in ah tua bangin ah ama i teelsate ama in ah kicingsak hi. Nitak ciangin ah zong eite in ah tua A thakin a phawk ni maw. Hih takah Prophets and King laimai 248 ah bang ci hiam cih leh, mi khat in Pasian sawlna sem dingin lungdam takin a san leh amah in tua pa ahih kei leh tua nu a sem zo dingin a huh pah hi ci. Pasian in a teel mi khat pen maw, amah pen tan sawm ong aih teh cih dan hi masa lo in a teel mi pa pen maw, mi nu pen a kicin nadingin aman huh pah hi ci. A hihna niamin a siamna tawm mah leh Pasian muanga a hih theih zah a a sepna pen Pasian in a sang pen in amah huh hi. A telsiam in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin hih takah bang om hiam cih leh, Prophets and Kings mah ah, dinmun sang a ngah mi in mawhpuakna sang a nei hi. Huzapna zong nei lian zaw ahih manin Pasian tungah a kingak ding kisam mahmah hi ci. Maw, dinmun sang ke, pastor-te, elder-te, deacon-te, deaconess-te, khangno makaite, tuate pen in maw, bang hiam cih leh mawhpuakna sang a huzap zong nei hi. Dinmun sang mahmah dingin church board teng pen maw te, lehdo kei leng mi honpi khat ngah ding. A hiang Pasian lungdam het lo ding ahi ve. Church board pen bang hiam cih leh Pasian in appointed agency ahi ve. Maw, Pasian i a gel, Pasian i koih hi cih tuni in a thakin a phawk ni. Tua manin hih takah i nasep, i dinmun hong kiteelna a sana leh i mawhpuak sang hi cih a thakin a phawk ni maw. Tua khit ciangin bang om hiam cih leh hih takah, Pasian tungah kingak ding kisam mahmah hi. Panmunte in gamtat siangthona hong pia lo hi ci. Maw, panmunte in gamtat siangthona, pastor, elder, deacon i hih mah manin gamtat tua ci pah ding cih hi lo ahi ve. Nang le Pasian kikalah na hanciam kul a, mate, tua tawh zui a, tua tungtawn a na sep na bawl a na gamtat ding kisam hi. Maw, tua ahih manin ute naute, i nasepna maw, eite zong a thakin phawk ni. Tuni in mawhpuakna khat peuhpeuh hong piak a leh tua sawm ni in, Pasian nasepna pen siate ading, upate ading bek hi lo in mikim ading cih phawk ni maw. Hih takah, thugenna ah thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh, mi khat in Pasian nasepna a dal nasep a neih leh a nasepna tawpsan zaw hen ci. Pasian na sem nuam in off ngah zo lo maw? Tua hong dal tu laitaka na nasepna ahi a leh Pasian nasep tawpsan ding maw? Na nasep tawpsan ding. Hih tengah bang ci, a nasep tawpsan zaw hen ci. A telsiam in Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Bang hang hiam cih leh Pasian nasepna pen hih leitungah maw, leitungah tua sanga a nopzaw om lo ci mai ni. A hampha, mi hamphate i nasepna hi ci maw, tuni a thakin a phawk ni. Pawlpi pen maw, hih takah, last day event na maw, laimai 154 ah bang ci, pawlpi pen a puk ding zah dongin awn mah ta leh tuk ngei lo ding hi. Migilote pen Zion panin kipaikhia ding a, buhsi pen buhtak panin a kikhaihkhiat bangin pawlpi dingden ding hi. Hih pen ze-etna khauh mahmah hi a, himah leh hong tung pelmawh ding thu ahi hi. Pawlpi hong pai toto ding, hong do, pawlpi a do zong tampi om ding. Pawlpi pen a puk ding bang ding a, a hiang puk ngei lo ding ci ve. I dodo a leh ei hun khatte puk ding hi lel maw. Tulaitakin gentehna in ei church history ah D.M. Canright te maw, D.M. Canright te ahi zongin tua khit ciangin tulaitakin kua, David Gates ahi a, tua khawng in tua nungah GC khawmpi khawngah kiteelna khawngah maw, en leng a comment na, ut banga comment a pau tampi tak om e maw. A hianga tuate na en a leh nang pen pawlpi sungah lut lo ding, Pasian innkuan hi thei a langdo hi den ding. Church board om ei, church board pen i langdo a leh maw, Pasian a langdo mah hong suak zel ding. Tua pawlpi a pen tua pen om den ding hi ci. A hiangin a thupi pen nang koi takah om ding na hiam? A vaihawmte le mawte a supportte a om ding na hiam? Ahih kei leh a tua a gel teng pen a kalh tawntunga om ding na hiam? na kalh, na kalh a le maw, Pasian in ah hun a sak teh nang hong kalh kik ding e maw. Bang hang hiam cih leh ama pawlpi hi cih hi ve maw te, pawlpi pen. Tua ahih manin ah pawlpi i nasepnate tuni in ah eite in ah a thakin ah support siam ding hi hang. Pawlpi pen Pasian kulhpi, galtaina khuapi, hih leitunga omsun ahi hi. Pawlpi a taisan mi peuhmah in a tapa neihsun sisan tawh mihingte a leipa a taisan ahi hi. A kipat a kipanin mi citakte in lei-ah pawlpi na dingkhia uh hi. Nungzuite hun lai-a pawlpi mi citakte i dinkhiat pen pawlpi man pen hong paipai maw. Aina, Dark Ages in ah mun khatah bu hi mah leh maw, 1798 khit teh hong ciah kik in ah tua pawlpi man hong ding hi. Tua hi in ah, tua in ah maw, tua i taisan a leh pen Pasian a taisan hi ding hi hang. Ute naute, tuni in ah i pawlpi a thakin ah phawk ni. Topa in ah pawlpi adingin ah nang le kei maw, hong deih hi. Nitak ciangin ah hun nuamtak zang ding hang a, i min hong kihel a leh sem ding hang a, a sang a niam cih om peuhmah lo hi maw. President khat pen secretary a a kiat a, ahih kei leh secretary pen president khat a a kiat a leh, a kahto a leh ci ve maw. Ei pastor khat in ah a nasepna a kilaih hi, hi lel ahi ve, a za kia, a za khang cih dan hi lo. Tuni in ah Pasian mitmuhna ah mi khempeuh i sep ding a tuamtek om a, bang hiam, Korin masa a lian 12na, i taksa, hih ka taksa ah, mawte, ka mit pen poimawh mahmah in ah, a hiang ka nak pen poimawh lo ci leng lah, a vek a poimawh e, amau mun tek a poimawh. Ka mit in ah ka nak nasep pen sem thei lo a, ka khut in ka khe nasep pen sem thei lo. A tua teng a kigawm teh picing ahih mah bangin ah pawlpi zong tua bangin ah picing ding hi, ute naute. Tua manin ah ka pawlpi adingin ah bangteng pan la thei ding ka hiam? Ka dinmun maw, ka ngahna mun khat peuhpeuh a om leh tua pen Topa hong koihna hi, lungdam takin ah sem ni. A telsiam in ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Seventh Day Adventist pawlpi in ah i maban tampi tak om a, tuni in ah member khat bek in ah zong mawhpuak nei i hih manin ah, makaite ahi zongin ah i mawhpuakna, i hihna bek tham lo, i mission maw, i nasepna pen a thakin ah phawk ni. I vekpi in ah Topa na sem ni. Bang hang hiam cih leh hih leitungah Topa nasep kana nuam om lo hi. A telsiam dingin ah Topa in thupha hong piaksak hen la, a za ngai tate khempeuh i tan ciang dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Hello. Zang lo Messiah. Thumanpha tampi siapa in ah, eite a dingin hong nei in, ei mimal khat ciat in ah, i sanna ciatciat ah i nuntakpih theih nadingin ah, i biak Pasian in mikim sungah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tu in ah tu sun, Sabbath sun hun sungah i neihsa tawh i biakpiaknate khatvei, genkhiatna hong nei ning. Sabbath School ah Ni 6 maikal ah Pasian in hih bangin cidamin kikhop theihna hun pha, ni manpha hong piak lai-ah ahih leh i hun ngial dan ding teng zasak ning. Chairman sepsak dingin ah Pu J.K. Lianpi hi ding a, khukdin thunget hong neihsak dingin ah Elder Daniel Mung hi ding hi. Sumpi hanthotna hong neihsak dingin ah Mung Mun Tuang hi ding a, hanthotna hong neihsak dingin ah, P.R. Mang Bawi hi in Subang pan hi ding hi. Lang makaihsak dingin ah Pa Mung hi. Tuni in ah hih bangin ah kikhop picin theih nadingin ah, zingsang pan ahi zongin ah khangno tengin tutphah i tut nadingin, tutna nuam theithei a i tut theih nadingin, tutna teng golhsakin bek tham loin hih takah i pak hoih mahmahte hong suansak ahi Siamah Zo Ngiak ahi zongin ah, music lam pan ahi zongin, setvan lam hong uksakte ahi zongin, panmun khat ciat panin a mangpang tek ahi thei bangin mapang tekte tungah to nakpi takin lungdam hi cih tua lungdam ko nuam ing. Maikal sung, Monday ni-ah Maikal sung home cell group, home cell zaksak nang nei lai ning. Monday ni-ah San home cell ah pen Pa Piang Tungte inn hi ding a, sun nai 3 pan kipan ding hi. Maluri Hangtu ahih leh ni nih ni hi ding a, Sia Mangpute inn hi ding hi. Chiri Kuching ahih leh ni thum ni hi ding a, Numante inn hi ding hi, nai 8 in kipan ding hi. Setapak ahih leh Pa Si Ke Mangte inn hi ding a, nai 8 in kipan ding hi. Ina Pa Mung in i tawpna la ding ina ZBC 394 zon hetsak ina, i hun khak thungetna thu ngetsak ding ina Siapa mah cial lai ni. I din lam i Topa min phatna nei ni. Khazih le pawlpi a ding thu ka ui thupha ei te kumpi pa min pa tawh ni nang lo na a lai u nang tawh na se ni vantung gam thupha a ding te si bang ni. Topa lungdam ung. Nangma hoihnate nong musak zel a, tuni-in ah ka pawlpi un ah a tuam diak nangma nong teel bek tham lo-in ah nangma sawlna ngah na tate ka hihnate uh a thakin ah hong phawksak in. Ka pawlpi uh mission ka sepna ka mawhpuakte uh Topa Pasian nangman a thakin ah hong telsak in. Tu-in ah kum bei ding hi ta, kum thakah Topa Pasian thaksuah a Topa gawl kiciante nei a, tupna sawmnate nei a, Topa Pasian aw, nangma na lungdam taka ka sep theihna un ah kei mahmah Topa Pasian nangman hong thaksuahsak in. Upate, dikonte, makai, department head tuamtuamte le Topa Pasian Memberte, nu le pate khempeuh sungah Topa a thakin ah mikim sep theih ding Topa, nangma singlamteh puaknate a thakin ah Topa nangman hong a thakin ah hong phawksak in, ka hihnate hong phawksak in, ka mawhpuaknate hong phawksak in, nangman thupha tawh Topa sa hih leitung hun tawpa pawlpi hong ding na thuman a zui pawlpi ka hihnate uh a thakin ah ka lungsim vuah Topa nangman hong phawksak in. Lungdam ung ei Topa, na hehpihna, na hoihna, na itna mikim tungah a thakin ah hong kilangsak ta in. Tuni a Sabbath ni siangtho in ah i Topa Pasian bia dingah hong pai a tate khempeuh hong kigen thute a takin ah nuntakna le Topa hoihna a mu thei dingin ah i Pasian, Pa Pasian itna tul lo tawh hong it, ama itna i zong Topa Jesu a nuntakna hong pia hong tankhia, ama itna le a tawntunga hong kalsuanpih Kha Siangtho ompihna le itna eite tungah tu le a tawntungin ah om ta hen. Amen. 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 Hai le guai, lungdam hang ei. Tawmvei cek i ngeina sunan zang nuam veve ding ei ciang tawmvei na gamdai lai unla, lungdam kohna khat nei ni in, Siamah Vungpi zahtakna tawh cial ni maw. Sunan lungnuam takin i zang khawm ding a, tak khit ciangin ah maitaisa gilvah sana khatvei Topa maipha zong ding a, tu la gamdaihna tawh thungetna khat nei ni le. Thungen ni. Itna le hehpihna tawh kidim a nisim ka nuntaknate hong kem den ka biak uh Topa Pasian, tuni Sabbath ni siangtho ni hun nuam takte Topa zing hun, sun hunte ciang dong nong gualzawhpih manin lungdam hi ung. Ka zak uh thu manpha khempeuhte Topa aw, nangman ciapteh theihna hong pia, hoih taka a zui thei ding na tate zong thupha hong pia ngiat ta in. Hunte ka zawh khit uh ciang tuni in ah nong piaksa thupha ante nek ding in ah kisa hi ung. Topa thupha hong pia inla, a huante hi ta leh Topa, ko a ne a dawnte in hi ta leh cidamna thahatnate le nangmah tawh kinai semsemna ante nong suahsak ding in ka Topa Jesu Khazih min suangin ka nek ka dawn uh hi, ka biak Topa Pasian aw. Amen.